وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، برحمتك يا أرحم الراحمين. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين وكافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وآلهم وصحبهم أجمعين. وإلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية العشرة المبشرة بالجنة. وإلى أرواح أهل طريقته وأهل سلسلة هذه الطريقة وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين. وإلى حضرة من أجرنا أهل طريقته وأصوله وفروعه يا رب العالمين. وإلى روح الشيخ حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي. وإلى روح الشيخ عبد الصمد الفالمباني. وإلى روح الشيخ علي بن عبد الرحمن الكلنتاني رحمهم الله تعالى ونفعنا بعلومهم. Droe lé neupeugah duek. Lagée tapeugah haba ngon awak nyoe. وإلى روح الشيخ علي بن عبد الرحمن الكلنتاني رحمهم الله تعالى ونفعنا بعلومهم في الدارين يا رب العالمين. وإلى روح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولمعلمينا كلهم أجمعين. ولمن أحسن إلينا ولمن أساء إلينا ولصحابتنا ولقرابتنا ولمن له حق علينا وأوصانا وأوصينا بالدعاء. ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم أجمعين عليه الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين يا رب العالمين. Jadi, nyang ka na dilikot tentang pasal menunai zakat dan syarat tunai zakat dan adab yang zahir dan adab yang batin. Artinya, syarat menunai zakat pada zahir dan syarat menunai zakat pada batin. Zakeuet amal zahiriyah, tetapi han paih amal zahiriyah meunyoe andai kata hana diikuti lé amal batiniah. Antara lain, syarat zahir dan juga termasuk dalam adab batin. Yang pertama, di antara limong macam hal yang perlu diperhatikan untuk sah zakeuet, yaitu watée tabayeue zakeuet guna taniet. Baik nyan zakeuet harta ataupun zakeuet fitrah. Zakeuet fitrah, zakeuet-zakeuet nyang laén nyang ka wajéb geutanyoe bayeue di ateueh nama seudeukah fardu, seudeukah wajéb. Watée taseurahkan zakeuet keupada nyang meuneurima, beuna taniet lam até teuh, "Nyoe zakeuet lôn." Talafat deungon lidah, tapi beuna ipeugah lé até beutingat teuh, "Nyoe hana sia-sia." Ha, walaupun secara zahiriah tanyoe ka tabayeue zakeuet, tetapi secara batiniah mantong na anggap geutanyoe utang teuh. Walaupun keudeh, ha, kitab buet kitab, ha, sabilai peugah, "Nyoe pat zakeuet lôn beuh kubi keudroe." Ha, Kheun lé ureueng jeuet ka lôn tueng. Tapi meunyo ikheun lé ureueng nyang tajok, ipeugah hai ku ilôn. Ada hai ku jok. Neucok ju keudeh. Hai lôn hana kutueng jeuet keu droe. Nyan nyang takeubah inan Nabi. Sabab watèe tajok, tanyoe nyang tukang surat seurah juga disyaratkan beuna ureueng nyang menerima. Meunyo hana geutueng, berarti hana trok bak jaroe mustahik. Orang yang berhak menerima zakat. Zakeuet apapun. Peue zakeuet padi, zakeuet binatang, zakeuet niaga teuh. Tapeugah ataupun hana tapeugah. Nyang pat na seudeukah bak lôn beu keudroe. Taniet zakeuet, jeuet. Hana tapeugah zakeuet. Tapi taniet nyoe keu zakeuet lôn, nyan jeuet. Tapi nyang hana geutueng, dia gohlom sah zakeuet tanyoe. Nyang geupeugah hana geutueng, ka hantam. Jadi, tacok zakeuet fitrah, tamiyong latah tanyoe. Dia tapeugah bak teungku imum, hai teungku, nyoe pat zakeuet fitrah lôn, bri hukôm bak droe. Hai, peue lôn ka amé laén keudeh. Ha, ngon peusit na dua teungku imum. Meunyo hana tueng zakeuet fitrah lôn. Ha, hana kutueng sika amé laén keudeh. Tapi dah tak woe ju. Nyan gohlom taboh fitrah deh. Ataupun na ureueng laén di sampéng, nyang geutueng nyan ka bi keu lôn. Kacok di mah keudeh. Ka jeuet, geucok lé ureueng nyan geupuwoe ju, nyan ka jeuet. Ha, nyang penting na ureueng teurimong, ha. Ha, jadi neupeugah, nyang ka neupeugah bak tanyoe, maka yaitu kemudian kujadikan sedekah sunat niscaya memadai niat. Ha, jadi harta cara taniet atau diniatkan ini fardu zakat. Hartaku atau niat ia inilah fardu sadakah hartaku. Nah, nyan lafaz niat. Nyoe pat seudeukah wajéb dari harta lôn. Nah, lôn jok keu droeneuh. Nah, jika ada hartanya itu gaib, maka diniatkan, "Inilah zakat hartaku yang gaib." Jika ia sejahtera, dan jika ia tiada sejahtera, maka yaitu kemudian kujadikan sadakah sunat, niscaya memadai ia niatnya. Artinya tataklik. Ha, tanyoe na harta di luwa hana sajan. Artinya harta nyang jiôh. Reuncana nyan teuneujok keu zakeuet, tapeugah bak ureueng. Teukeudi meunyoe na harta nyan mantong, nyan lôn jok keu droeneuh keu zakeuet lôn. Tapi meunyoe teukeudi hana, ka keuh, ha, seudeukah lôn. Jeuet. Ha, karena nyan tanyoe mantong geupeuseubut ureueng nyang memiliki harta. Lagèe hai meunoe, na tapeurasa leumo tanyoe, tapi leumo nyan hana sajan teuh. Ha, leumo nyan jiôh hana meutatupa pih. Meugah-meugah ka trok zakeuet. Peue mantong leumo ataupun hana lé, hana soe peue. Hana soe peutrok bak geutanyoe. Tapeugah bak ureueng tayue cok zakeuet keu gobnyan tajok. Meunyoe na keu zakeuet lôn, meunyoe teukeudi hana ka keuh. Tapi nyan meunyoe teukeudi na ka geucok, ka jadeh geucok, walaupun hana taeu lé geutanyoe ka lheueh tapeugah, nyan geuanggab ata nyan aman. Ka jeuet keu zakeuet nyan. Jeuet. Niscaya memadai niatnya itu dan wajib atas wali kanak-kanak atau wali orang yang gila itu meniatkan pada ketika mengeluarkan zakat harta kanak-kanak dan harta orang gila, dan memadailah niat muwakil tatkala ia memberikan kepada wakilnya itu atau diwakilkannya niat kepada orang yang disuruhnya mengeluarkan zakat. Tapeugah bak ureueng, nyoe pat zakeuet lôn neubagi siat. Watèe ka neujok, neuniet nyan keu zakeuet lôn. Jeuet ikheun lé ureueng nyang tukang bagi. Nyan jeuet. Tanyoe tajak boh zakeuet, tanyoe ureueng jaga harta aneuk miet, aneuk miet nyang gohlom balek. Na aneuk miet awai kaya, ngaraya. Hai toh contoh, jih na pusaka. Na harta meuninggai ayah, hai harta nyan ka jeuet keu milék jih. Tapi jih mantong maya. Na keudè meuteue. Ata nyang jatah jih ataupun na taneuh blang ni. Ata nyang jatah jih. Kan ka geumeu'ue lé ureueng. Ha, peue geumeu'ue lé mai, ataupun geumeu'ue lé apai, ataupun geumeu'ue lé ureueng jaga blang. Nyoe beugöt geutanyoe tapeurhati, sabab geutanyoe ureueng udép lam gampông. Ata nyan le keujadian, le rata teumpat na keujadian nyan. Tajak cok lé geutanyoe ata aneuk yatim tapeusewa. Nyan bak soe talakèe jeuet? Bak wali. Ha. Teukeudi harta nyan watèe ka lheueh tapeusewa, geutanyoe nyang boh sewa, geutanyoe nyang tukang peusewa nyan wajéb tanggong jaweueb di ateueh harta nyan. Leubeh-leubeh meuseu harta nyan memang ata aneuk yatim. Ataupun kon aneuk yatim, aneuk miet laén, aneuk miet normal. Ijih geubi harta lé nèk, ataupun geuhibah harta lé yah, ataupun lé keuluwarga, ataupun lé soe-soe jok. Keukayaan jih miliaran, seudangkan jih mantong SD. Na keunong jakeuet bak harta aneuk miet? Keunong. Pakon keunong jakeuet, ma jih mantong maya? Syarat untuk jok jakeuet na bak harta nyan. Teuh, harta itu tumbuh dan berkembang. Na harta dan berkembang hartanya. Cuman jih gohlom sah dijaga keudroe. Gohlom geupeuizin dalam agama karena jih gohlom rasyid, tidak bisa menjaga harta. Gohlom na kekuatan, gohlom na pemahaman, gohlom na silahuddin wal mal bak jih. Ha, hana ituri, hana ituri nyang teuh nyang maslahah keu harta, nyang teuh nyang maslahah keu agama. Seulama jih gohlom rayeuk, nyan tanggong jaweueb keuluwarga. Maka lé keuluwarga nyang jaga harta aneuk yatim geubeudôh keuluwarga, ha, blang teuh. Ha, barangkasoe, boh keu aduen ataupun mat, geujak u blang. Nyan teugeujak u blang, blang-blang jih. Maksud tanyoe tajak u blang aneuk yatim. Tanyoe tukang jaga. Meunyoe trok jakeuet, nyan soe po jakeuet? Kan jakeuet tanyoe. Ata jih. Ha, maka kiban cara taboh. Até taboh jakeuet tapeugah, nyoe pat jakeuet aneuk nyang lôn jaga ilôn. Nyoe pat jakeuet padé, harta aneuk miet nyang lôn jaga ilôn. Ha, meunyoe tanyoe memang ata nyan tajak u blang, nyang hasil daripada blang taubah keu jih. Lantoe jak keudroe. Tanyoe meunyoe tajok eungkoh, ka keu eungkoh sagai. Man jeuet jok eungkoh, jeuet ukuran layak. Teuh ukuran layak, meunyoe teukeudi tajaga harta nyan, tajok bak gob, padum item jaga. Lam sibuleuen ataupun lam sigoe jak u blang. Oi, lakée jih meunyoe dumna luwah, lakée jih 200 kilo padi, makruf dalam kehidupan geutanyoe, dalam daerah geutanyoe 200 kilo meunyoe dumna luwah. Ka keu 200 kilo dia kita cok. Tacok leubeh bak 200, biasa tu. Kira pancuri. Ha. Ya dah. Bahaya. Na si Abiya meunoe, aneuk keumuen teuh. Meunoe ka meuninggai ayah, ka yatim tinggai ngon tanyoe. Rayeuk blang ka keuh meuseunalih picéh. Jakeuet ka taboh memang jakeuet gobnyan, jakeuet ureueng buet nyan. Jakeuet po tanoh. Man sewa, hana geuboh. Sewa. Sewa keu gobnyan kan, dapat tanoh gobnyan. Meunyoe tameu'ue lé geutanyoe tasewa. Maksud tanyoe ma. Hai tanyoe kon wali. Berarti meunyoe taneuk sewa blang nyan, sewa bak wali. Jakeuet nyan soe boh, nyan ata geutanyoe. Jih berarti cok sewa. Bak soe tasewa? Bak wali. Hana tapeugah teumpat. Tameu'ue lé geutanyoe. Keu jih tajok sewa, hana akad. Nah, meunyoe tajok bak wali nyan blang-blang ipeubloe. Nah, nyang meunan tapike keudroe di tanyoe. Keu ipeubloe, tanggong jaweueb keudroe wali wa ilôn teuma pat tatao. Nah, ipeubloe laju hana jak peureumeun, icok keu jih meunan kan. Ha, meunyoe teukeudi tameu'ue lé geutanyoe, nyan kon ata geutanyoe. Geutanyoe meunyoe tameu'ue inan tajok eungkoh. Ha. Ongkoh peue? Ongkoh jaga. Harta nyan ata jih, padé nyan ata jih. Tapi meunyoe takeudi tapeugah taneumeu'ue lé geutanyoe, tanyoe nyang jak u blang, bijèh tanyoe, dumpeue ata geutanyoe. Ha, nyan ateueh geutanyoe. Man blang jih tasewa. Padub bajèe sewa, padub nyang itu sewa. Ha, artinya hana cit sidroe ureueng. Bak geutanyoe dumpeue, tanyoe sewa, tasewa keudroe, tateurimong keudroe, taboh keudroe, tauwan keudroe. Berarti nyan hana sapeue na kan? Berarti sewanya payah tapeugah bak wali. Ha, bak wali. Ha, wali nyan kadang nyan bilang, kadang bilang, kadang nyan. Ha, meunyoe teukeudi geujok, alhamdulillah, meunyoe teukeudi hana geujok, ka keuh. Man manyak nyan tinggai tanyoe, kiban teuma tabi nafakah jih. Hana geupeutimang manyak. Aneuk yatim nyan hana geukeubah bak ma keucuali mantong manyak. Ha, jadi hak geuarahkan dalam agama, aneuk miet nyang meuninggai yah geuyue tinggai sajan ma. Meunyoe teukeudi aneuk nyan yatim, maka nafakah aneuk nyan hana wajéb di ateueh ma. Cuman lé geutanyoe ma na gaséh sayang geuyue bri peue nyang na muda. Pané tacok, ata ijok lé wali. Meunan nyang geuyue lé agama, bèk na peugah wali lôn hana meunan. Nyan hai kupike lôn keu wali droeneuh. Ha, nyoe kan tajak peutupat wali maséng-maséng. Nyang geuyue lagèe nyan. Ha, harta untuk kebutuhan hari-hari yang dibutuhkan nafakah aneuk yatim nyan ateueh wali. Man aneuk nyan tinggai sajan ma, tugaih wali geuseumike, geupeumudah urusan keu jih ngon keu mak jih. Andai kata lé mak geulakèe eungkoh, jangankan bak wali, bak lakoe geujeuet geulakèe, meunyoe aneuk lakèe. Ha. Jak bi susu aneuk. Jak seumanoe aneuk. Lam agama geupeuizin. Tapi bèk that tajak karat. Na pahala nyang geujanjikan lé Allah Taala geubi donya ladôm dan geuleubeh-leubeh geutamah keubaikan nyan lé Allah Taala pahala nyan teungoh uroe kiamat keupada ureueng inong nyang geubantu tanggong jaweueb suami. Ha, tagun bu aneuk, tagun bu gobnyan. Seubeutôi jih jeuet lakèe eungkoh tanyoe. Gobnyan payah geumita ureueng untuk tagun bu geutanyoe, meunyoe dasar geutanyoe nyoe aneuk ureueng kaya. Ha, meunyoe dasar geutanyoe teutinggai bak ma teuh na pembantu. Ha, nyan lé lakoe payah geumita pembantu geutanyoe. Ha, nyan meunyoe teukeudi taneuk ma habéh-habéh. Ha, taneuk ma habéh-habéh, taneuk meutuléh-tuléh, ha. Ha, taneuk meugreh-greh. Ha. Desya hana. Pakon jeuet lam agama. Ha. Tetapi andai kata hana tatuntut, nyan seudeukah di tanyoe. Gaya bèk brok-brok kai teuh. Bèk dige-dige teuh. Ha, bèk teumeuhop-meuhop teuh. Meunyoe teumeuhop-meuhop kada phala. Ha, lé ureueng meunyoe andai kata lé gobnyan meunoe. Meuseu teukeudi sigoe magun padum koh. Meuseu tapeupah. Nyang peunteng eungkôt, ukoran dubnan eungkôt. Tagun bu, tagun kuah. Cok bu, cok kuah, peuduek ateueh meja. Ha, ulèe nyan tajaga bèk ipajoh lé mie. Sampai lheueh geupajoh bu. Nyan meunyoe tapeupah bak ureueng, sigoe tagun, sigoe pajoh, padum koh. Meuseu. Item lé ureueng. 20 ribèe, 50. 50 ribèe. 50 ribèe, lhèe watèe. 150. Na geubayeue manyét. Neuniet ju keu seudeukah. Ka lheueh tamah seudeukah uroe nyoe 150 ribèe kan? Ha, tapi meunyoe tameupèk-pèk, 300 ribèe pèk na geubayeue utang. Ha, nyan ka hana sapeue na, nyan ata geumeujanji lé Allah Taala, geumeujanji geubi. Sabab nyan ata hak tanyoe nyan. Ha, adé that, ha, dalam agama adé. Ha, hana nyang dirugikan. Tetapi terjadi salah paham, pemahaman sehingga kekacauan dalam keluarga, dawa, ubé raya, ka dudoe, ka jeuet keu paki, ka putôh syarah. Ha, gara-gara bak dawa nyan, nyan karena hana paham. Karena hana mengerti dengan agama. Hana ileumèe. Nyan keuh ata tagun buah aneuk laén lom teuh. Rhah bajèe lakoe, rhah bajèe droe, rhah bajèe tanyoe. Tanyoe nyoe, tarhah bajèe droe keudroe teuh. Meunyoe tanyoe dasar aneuk ureueng kaya, hai peue bak ma teuh adat udép tanyoe, na ureueng rhah bajèe, tarhah keudroe, jeuet congkoh lakoe. Padub sigoe seumeurhah tujoh boh bajèe, 7000. Dalam pun, hai lôn kalau kuseumeurhah tujoh boh, 7000. Nyang kalau madai. Engkau ada yang terpadum lam. Ha, meunyoe taneuk hareukat inan kok jai bèk. Ha, jadi bèk meunoe, bèk tajak peugah-peugah tanyoe ureueng gasien. Syukuri nikmat geubri lé Allah. Ha. Tapi meunyoe hana tamuphom, hana tabeuet, tanyoe selalu mengeluh. Sabe-sabe tanyoe rot tapeugah hana sapeue na, gadoh pulan, gadoh pulen. Padahai nyan keu nyan geukheun. Ureueng inong nyang na lakoe ada udép deuk-deuk droe geukira ureueng kaya. Assalamualaikum. Ha? Mak aneuk miet jok baroe teuh, nyang teuh. Nyang dari Buloh. Ha, kiban ka? Iron pan, eh? Pan? Oi, Panti Raja. Oi, keluarga geupeugah hana geuteupat lé droeneuh. Jadi ya, hai meugah-meugah Himalaya. Meunan-meunan ipeugah baroe geuh. Hai lôn ka kudeungoe tok. Óh lheueh nyan kutanyong, mak iho, mak i ka hana tatuho, ka geumeukawen laén. Memang kupakon sampai lagèe nyan lôn peugah. Hana tatuho, hana tatuho geuh. Buka jeuet si nyoe ka neukubah inoe nyoe soe jaga lôn peugah. Hana lôn teurimong aneuk miet ubé-ubé cit, hana soe uroe. Jadi meunyoe na ureueng tanggong jaweueb, tinggai inoe jeuet, tapi beuna ureueng tanggong jaweueb lôn peugah. Na ci mita ureueng tanggong jaweueb, baru lôn tueng. Sabab meunyoe teukeudi hana soe uroe inoe dayah, sabab kan panti asuhan, meunyoe panti asuhan na ureueng teumeurah. Ha, na igaji lé peumeurintah, nyoe hana kupeugah, takot-takot tu masalah. Ha, meunyoe neukubah inoe jeuet, lôn mita ureueng soe nyang tem tanggong jaweueb, soe nyang tem jeuet keu ayah angkat. Dang-dang mupat alamat keuluwarga. Tapi meunyoe ka mupat alamat keuluwarga, kuwék intat bak thon treuk. Ha, meunan lôn peugah bak ureueng nyan. Ha, meunyoe ka lôn peugah lôn bak ureueng nyoe. Ha, surat beuna, meunyoe hana surat nyoe, lam lhèe uroe nyoe, meunyoe hana trok surat keunoe dayah nyang lhèe uroe nyoe, aneuk miet nyoe lôn kirém u gampông. Lôn han ék kumasalah-masalah, eunteuk ka jak tudoh lôn, jak tuntut kamoe inoe dayah. Kamoe culik aneuk miet, sabab aneuk miet nyang trok nyoe aneuk miet di bawah umu. Ha, padum thon umu, takalon aneuk miet baru 5 thon. Soe keuneuk jaga nyan, bah. Kamoe daleh lôn pancuri ulèe nyan teuh, meukeudrop teuh ureueng-ureueng tudoh. Kon meunyoe teukeudi droeneuh Panti Raja, pajan na watèe neujak keunoe lé sian meureumpok ngon lôn, meunyoe teukeudi hana, ka keuh aneuk miet nyoe lôn pulang lom bak thot, ka keuh lôn jok bak nèk ilom. Kon nyang keuh teuka geujak, teuka geuwoe gobnyan teuh, neupeugah neupakat jak gobnyan siat. Jadi neujak, neujak teuh neutelepon lôn, meunyoe teukeudi hana teupaksa, lôn payah lôn jak intat bak thot, lôn aju bak nèk ilom. Karena hana, bèk na masalah-masalah ukeue hai tauroh dum le that buet. Ya. Ya. Gèt, gèt. Gèt, gèt, beuh. Assalamualaikum. Gèt, gèt, gèt. Assalamualaikum. Meunyoe lé geutanyoe na ileumèe teuh dalam bideueng nyan, insya Allah Taala pasti akan na keusepakatan. Karena tugaih tanyoe lam donya nyoe beuramal, tugaih tanyoe dalam dunia nyoe takumpolkan amal keubajikan. Meunyoe teukeudi tapeugah lé geutanyoe ureueng inong le that aturan. Hanjeuet meunoe, hanjeuet meudeh. Hanjeuet tapuasa sunat, trok bak puasa sunat, hai hanjeuet tapuasa sunat barangkaho, payah lakèe idin bak lakoe. Ka rayeuk lakoe ngon Tuhan. Rasulullah geuyue puasa, ai lakoe ai peugah bèk. Até taneuk peubuet agama ka meurusan ngon lakoe. Ka keuh pajan seb teuma pahala tanyoe ureueng inong? Pat pahala rhah breuh? Pahala 10 brôh lam rumoh. Nyang ata nyan seubeunarnya mandum na ujrah. Geupeuadilkan, geupeuadé. Geutanyoe meunoe, watèe ka geupeuadé dalam agama, ka tapeugah geutanyoe hana adé. Geupeugah lé Allah Taala, leubeh rayeuk pahala, tapeuseunang até lakoe, seulama hana desya keu Allah, hana meudesya tanyoe dalam aturan agama Allah, dibandingkan dengan taibadah sunat. Nyang meunan nyan droe neupeugah Rasulullah. Tapi tanyoe tabantah. Nah, nyan sama dengan iman geutanyoe ka masalah. Pakon hana ridha até? Artinya pakon han tateurimong. Padahai aturan agama lagèe nyoe. Geutanyoe taanggap leubeh göt taibadat. Leubeh göt tameuratéb ngon taurot lakoe. Keu liah na miet. Ho teuh, na lôn pakai takue lôn urot nyan. Hai teungoh kumeuratéb. Ha, lagèe jin neupeugöt droe, siat hanjeuet tamat boh meutabah. Asai ka taneuk meuratéb ka kuboh nyoe, kuboh jih. Ka beungèh di tanyoe. Ha? Padahai nyan taurot geuh nyan, tingkat tatarek aneuk gaki geuh. Ha, bèk tapeusaho-peusaho, bèk tatarek tiga-tiga ngon geuyue piôh. Ha? Jadi, enteuk meunoe ngat bagah lé. Ha, ngat bagah lé tailanya, ha? Ha, tailanya nyan brôk akai, nyan desya zalim keuh. Ha, jadi le, meunyoe teukeudi taneuk peubandeng, le pahala nyoe ngon tameuratéb. Sabab nyoe diri tapeubuet, hana ikhlas geutanyoe, seunang geuh nyan na pahala. Sabab nyan ata nyang geuyue dalam agama. Ma meuratéb hana geuyue? Geuyue. Tapi geuyue wajéb. Ngon ata nyoe, ikheun di até tanyoe, nyan idroe hana kuyak peutih. Hana mungken le pahala urot lakoe ngon kukheun la ilaha illallah. Geupeugah meunyoe takheun la ilaha illallah nyan ubena pintoe nuraka tutôp mandum. Iga nyan ti ureueng peuhah nuraka teuh. Nyan tajak meututoe lé geutanyoe. Teuta eu lakoe teuh ureueng jaga ngon kunci nuraka. Meunan tapeugah keudroe teuh. Ha, takira lé geutanyoe. Nyan beutateupeue syaitan sedang diilah daya, ini ilaya daya. Ipeuyakin bak ratéb. Padahai nyang geupeuyakin dalam agama jih geupeubuet. Ipeuyakin lé nafsu, ipeuyakin lé até, artinya até tanyoe diyakin dengan bisikan keyakinan nyang hana mupat sumber, leubeh le pahala tameuratéb ngon tacupet geuh nyan. Nyan meuiblih nyan. Ha. Jadi, kana tapeugah, seolah-olah engkau sudah ahli dalam ibadah. Sebenarnya engkau sedang berbuat maksiat kepada Allah. Nyan ibadat, hi ibadat, tapi nyang kubé buet, peubuet maksiat. Hana peurumoh lakoe. Hana geuyue sapeue, berarti meunyoe hana geuyue sapeue, alhamdulillah. Teuma tacimé gilé rumoh sakét. Ayah. Kadang na meurampot, ada kala meunyoe hai rumpok peunyakét di rumoh sakét, tacimé bak ureueng meurajah. Pakon hana geuyue sapeue lé. Putra ka masalah nyoe lakoe lôn. Peue na teupèh keu na mupok hana kuteupue ilôn. Pat meurampot. Bèk geutanyoe ban ka hana geupeugah sapeue nyan, geutanyoe ka meurasa aman. Padahai istri nyang beutôi, watèe geukalon lakoe geuh hana geupeugah haba, hana geuyue sapeue, hana nyoe, hana jih, nyan geutanyoe payah tapeuriksa. Adakah dia sedang marah, ataupun gobnyan teungoh geujungom? Kadang tanyoe na pernah tabeursikap nyang geukira dalam agama nusyuz, iga nyang geuteupeue tanyoe nusyuz, nyan payah tapeuriksa. Makanya geulakèe meu'ah setiap saat. Bèk gadoh tanggap lé geutanyoe, ban tapike droe teuh na taibadat, di tanyoe na tarekat saboh dua ka lheueh tajak cok, óh lheueh nyan na taseumayang sunat dua lhèe boh rakaat. Leubeh hebat tanyoe ureueng inong ngon lakoe piu-piu. Piôh, hana mungken. Meunyoe durhaka, ipeudurhaka tanyoe lé lakoe, adak taibadat cula caloe, uroe kiamat hana yum bak Allah. Ridha jih ilée. Ha, ridha lakoe ilée. Keucuali barô hana geuyue patéh meunyoe iyue bak dosa. Ha, bak buet nyang geukira hanjeuet dalam agama. Nyan barô. Tapi meunyoe teukeudi buet nyan sewajarnya dalam agama dan agama geubolehkan, hana tapeubuet tanyoe, durhaka. Ha. Rayeuk tanggong jaweueb hai ureueng agam. Adak barangkaban brok lakoe teuh. Hebat gobnyan ngon geutanyoe. Nan teudup hebat gobnyan, tanyoe mupat gobnyan tanggong jaweueb. Suami pada hari akhirat akan dipertanyakan tentang dosa istrinya. Tapi lakoe peubuet salah, lakoe peubuet dosa, hana geutanggong jaweueb bak geutanyoe peurumoh. Paléng-paléng geutanyong, meunyoe lakoe tanyoe hana seumayang, na ta-eu lé geutanyoe hana geuseumayang. Hana tayue. Hana tapeureumeun sama sekali. Nyan paléng geutanyong bak geutanyoe teungoh. Pakon hana kapuwoe? Pakon hana kayue? Oh, ka lheueh tayue, geudhôt geutanyoe, iem jeuet. Ka lheueh tayue geudhôt geutanyoe, jeuet keu karu geutanyoe. Meunyoe bit tayue seumayang, bit tayue jak gobnyan u seumeujid, bit-bit geumita becak, geuintat tanyoe bak ma teuh. Ha. Kompor-kompor sigoe geupuwoe. Hana geuyue pih trok tingkat nyan, hana geuyue meupiké. Ha, nua ureueng geupeugah meunoe, peue tagun bu keu gobnyan, geupeugah ureueng hana seumayang, geuh bui, peue tagun bu keu bui. Nyan kon geutanyoe huköm. Agama geuhuköm ureueng hana seumayang nyan dosa rayeuk. Ukoran keuji gobnyan lagèe bui geupeugah. Kal khinzir. Rot haleue nyawöng, jeuet poh, tapi geutanyoe peurumoh hana hak. Hana hak tajak kheun keu lakoe pulom tajak peuulo-ulo. Ha, teuka geuwoe, "Oh, bui piôh." Ha? Jeuet nyang meunan. Dosa teuh. Hana. Nyan bak seumeurah-seumeurah nyan hana pahala teuh. Bak hana, hana tapeubuet. Meunyoe peureulèe pahala sampéng tanyoe, tapeungon awak meukeubeuet. Ha, irah beureuh jih, pura-pura pih sampli tanyoe. Ha, meunyoe deh, hai keupeue nyan meukeubeuet lé droe, hana payah buet droe nyan. Alah, peue pulông duek teuma inoe babak thot. Ha, lôn peungon gobnyan. Ha. Arti jih, nyang geubalah lé Allah Taala, nyang geubri lé Allah, nyang tapeubuet. Meunyoe teukeudi soe mangat jeuet keu peurumoh ureueng kaya ngon peurumoh ureueng gasien, laén-laén mangat. Meunyoe peurumoh ureueng gasien le phala. Peurumoh ureueng kaya, ha, le hareuta. Ha. Ai meunyoe teukeudi tanyoe peurumoh ureueng gasien han ék tasaba, ha, nyan le papa, le tan phala, le desya. Nyan kon papa bit-bit. Ha, sabab udeb seunang nyan kon bak hareuta, kon bak mewah, kon bak nyoe, kon bak jih, tapi bak na nilai ibadat. Ha. Lakoe yue tagun bu lam buleuen Ramadhan. Teubleuet lakoe buta. Hai meunoe kadang geupeugah, tagun bu sawo keu lôn, hai memang deungon tagun bu sawo. Mai geuh nyan teulai geupajoh, han deuh keu mata uroe teubiet. Normal mata geuh. Normal. Geutagun bu cot uroe. Ha, artinya kayaknya hana geupuasa. Tatanyong, tatanyong, "Hai, keupeue tatagun bu cot uroe mah hana neupuasa?" Mah, buka brat. Ha, man daripada payah tajak u rumoh sakét, payah tadam u rumoh sakét, sibok teumandum. Nyai tanyoe tamai ata gobnyan peugah. Tatagun bu karena tapeutimang ureueng sakét, na phala. Ah, berarti meunyoe geupeungeut, meunyoe geupeungeut. Meunyo maksiat keu Allah hana geuyue. Bak tatagun bu keu gobnyan meutamah desya, nyan kan geulawan agama. Hana. Hana tem, hana tem. Hai ladôm ureueng meunoe, bèk meudaleh-daleh, ka geutagun bu leubeh jeuet ka geuteupeue tan puasa. Desya. Tagun bu leubeh bunoe watèe sawo. Gobnyan teulat sawo sidroe geuh. Ha? Ha, tasengaja tatagun bu leubeh bèk payah magun. Cok uroe, keu sawo. Keu ureueng jih. Ha, daripada geumeungamok geupo keunan-keunan tu. Hana ngon tatagun bu buka puasa, nyan desya tu. Ha. Sabeutôi jih ya. Ubah geulakoe ya. Nyan tateu'oh peutimang, ha, geutem geudat. Nah, sabab ubat ureueng inong bak lakoe, ubat lakoe bak ureueng inong. Ubat peue? Ubat até. Nah, ubat até, ubat dumpeue nyan bak keuluwarga. Ureueng adak le that péng keu hana bahagia dalam keuluwarga, hana bahagia. Ureueng inong na, ureueng agam na. Péng keu le, karu tiep uroe, mangat. Ha. Tapi péng teutan, udeb lam keuluwarga tanyoe aman. Nyang seunang tanyoe nyang taéh teungoh. Ha, hana ureueng trom pintoe, hana ureueng lakèe boh ranjang. Ha, hana ureueng meusu raya-raya. Aman. Ha, meunyo teukeudi taneuk tem nyan hana payah tacok ie jiôh-jiôh that tadi. Hana payah tapo ie montam-tam. Ha, keu tajak rajah geuh nyan. Siran tagun bu rajah jih keudroe. Nang doa jih nibak Allah Taala. Ha, teuma teutatong até tarah breuh nyang göt. Pih hana tom teububuet. Ha. Jadi tagun bu nyoe, nyoe ibadat. Tujuan tatagun bu ngat na peue tapajoh. Tujuan tapajoh bu, taniet ngat na keukuatan untuk taibah. Berarti tagun bu nyan ibadat. Kiban cara? Tueng seumayang lé. Ha, tueng seumayang, nyang keujeuet bèk gadai-gadai seumayang. Meunyo tanyoe ureueng jaga uduk, berarti segala yang tanyoe lakukan suci. Ha, mandum jeuet keu ubat. Tanyoe ureueng inong. Ha, taneuk boh bu lakoe, taneuk tagun bu keu aneuk miet, keu aneuk teuh taneuk tagun, makanan keu aneuk. Beuna ie seumayang. Ha, ie seumayang lé tatueng ie seumayang, baru cok breuh pasoe lam kosmos, óh lheueh nyan baru tarhah. Berarti nyang tatagun nyan ie uduk, ie ibadat. Puléh geuh. Hanjeuet han puléh, meunyo bit hana puléh, nyan sama dengan salah. Ha, tapi bèk siuroe. Ha, bèk enteuk nyoe ka jeuet enteuk teupeu keuneuk ci tagun. Tagieng insya gohlom bèrèh, dudoe ka tapeugah kon. Ha, meunyo ka brat-brat that, boh pane ka payah taindram lam kulah. Ha, trép jih nyan. Artinya, segala sesuatu akan lunak. Sira tatueng, sira tarhah breuh nyan, tabaca Fatihah meusigoe trok. Ha, tabaca Fatihah, tabaca seulaweuet, tabaca istighfar. Ha, sama dengan nyang tapeubuet nyan ngon zikir. Berarti nyang hasil pih dari zikir. Mana teugeupajôh untuk trép-trép ata nyan akan hadir keudroe. Ha, hai nyoe tagalon. Aneuk-aneuk ureueng malém-malém nyang batat geuh, geudeh teubuet beuet geuh batat geuh, ataupun teungoh rayeuk nyang batat geuh, dudoe teuka rayeuk geuh. Ka saleh. Lam tiba-tiba ka meuubah, peugah lam doa tadi. Rata lôn kiek kitab geujak ngieng, rata nah kitab geujak kalon. Wirid-wirid nyan geubaca. Meunan tiep até tatagun-tagun peue laén, tatagun makanan. Maka segala sesuatu watée tahidangkan lé geutanyoe sama dengan nyan ata nyang jroh. Ha, jroh dalam pandangan agama. Jeuet keu ubat. Buet droe tadi. Dan na geujak-jak taho. Ha, geutanyoe gadoh tapeudalée meunoe, peudalée meudeh, tika pulan, ka pulin, ka salah ureueng nyoe, salah ureueng jih. Hana salah, ya. Kesalahan itu pada diri geutanyoe. Ha, oh, geutanyoe meunoe, geutanyoe meudeh, bak droe tanyoe pat. Asyaddu a'daukum nafsukum, musuh terbesar geutanyoe adalah nafsu. Di saat amarah, nafsu amarah nyan hana disetujui dengan perintah iman, maka lé geutanyoe berontak diri sendiri. Watée berontak diri sendiri, terjadilah sesuatu yang tak diingini oleh hati, tapi hana pat talawan. Makanya geuyue peubanyak lé geutanyoe dalam zikir, dalam seulaweuet. Geuyue jaga tuboh, tuboh suci. Tamulai ju bacut-bacut. Na aneuk miet tanyoe tapeugah haba, hana ideungoe tol pun tapeugah kon jih. Ka iplueng keunoe, iplueng keudeh, tajok dayah han item dai, dayah nyoe koi, dayah jih koi. Rhah paneuk pikeran teuh. Bak tapike keu jih. Nyan tangani ju keudroe. Sabab nyang tatangani nyan darah tanyoe. Nyang leubeh mudah meunangani geutanyoe. Geutanyoe nyang leubeh mudah tangani. Tanyoe po aneuk, po keuh buet yah ataupun buet geutanyoe. Maka, meunyoe teukeudi takalon dalam aturan, takalon kitab. Takalon kitab nyang khusus geubicarakan bagaimana menciptakan, apa kiat dan kaifiat menciptakan keluarga yang bahagia dalam ridha Allah. Lagée Nabi peugah, "Al-baiti jannati," rumahku itu syurga. Beubeutôi-beutôi nyoe syurga. Peue teuma makna nyoe syurga? Bahagia. Walaupun sederhana. Walaupun lé geutanyoe hana sapeue na. Tetapi jiwa teuaman, teuntram, óh watée taingat kepada Allah Taala. Jan taneuk ibadat geutanyoe até. Hana jeuet keu masalah, hana nyang bantah. Nyan keuinan teunang udeb. Geutanyoe mangat udeb, watée ka mangat taibadat. Meunyoe taibadat mantong meukarat, nyan udeb tanyoe meukarat cit. Jadi, patron kebahagiaan, seberapa mudah engkau beribadah dan seberapa banyak kebaikan yang engkau kumpulkan. Sebegitulah kekayaan dan ketenangan yang engkau rasakan. Nah, ata nyan meutuka-tuka. Jadi, timbangan jih amal kebajikan, kebajikan nyang tanyoe lakukan, nyan modal geutanyoe kebahagiaan dalam dunia. Dit amai le desya, nyan udeb adak mewah that teutap hana bahagia. Le ureuëng ku moto geucukôp lagak-lagak, tapi geujak beurangkaho ngon moto LR tu. Hana mangat geuh mantap. Padahai nyan hék geukeudi bak geumita péng keu geubloe moto nyan, teududoe ka kon. Ka mangat jak moto ramé-ramé. Ka mangat geuék moto-moto teuhah keudroe geuh. Ha, lagée geutanyoe jak-jak bak ureuëng maté, nyan ka lagée ureuëng jak bak 17 Agustus nyan. Ha, khém sabab paih ngon. Ha, puloh na bungong upat lalu keu. Ha, nyan si mangat laju meunyoe paih ngon. Han mangat geutanyoe ngon ata nyang memang tareuncana beurujih. Ireuncana geutanyoe meunoe jih udeb nyoe. Di mana engkau mengimpikan kebahagiaan, di situlah engkau akan mendapatkan kesusahan. Lam donya meunan jih. Pat nyang taharab seunang, inan meurumpok susah. Pat nyang takira nyan susah, inan keu meurumpok bahagia. Hana inoe donya na uroe kiamat. Tarumpok seunang bak aneuk, dudoe nyang tukang peususah aneuk. Watée manyak, i seunang. Watée ka rayeuk, ka ipeugah kacau. Ka tameungeuluh. Nah, soe nyang meurumpok tapeugah na rajah beu, hana peunong peugah haba lé. Nyan seubeutôi jih malah hana takheun na. Putra Nabi lawét nyoe sehingga meunoe keujadian. Ha. Artinya, pat-pat nyang taharab seunang, nyan inan na susah geubri lé Allah. Intang teuh nyang ka biet-biet susah, isinan keuh meurumpok keuseunangan. Maka dalam udeb nyoe, ngat seunang sabe-sabe, bék bak benda nyoe. Artinya, jangan dengan benda duniawi. Jangan apa yang telah engkau miliki. Kalau engkau berharap mulia, bahagia pada sesuatu yang telah engkau dapatkan sekarang ini, maka kamu pasti akan kecewa. Kok brat kecewa. Sabab ka hék tamita, tameujaga uroe-uroe malam, dudoe ka kon lagée taharab, hana sakét até teuh. Sakét. Karena kecewa. Makanya geuyue meudoa tanyoe, "Allahumma inni nas'aluka bima tuhibbu wa tarda." Ya Allah, aku memohon kepadamu, berikan kepadaku sesuatu yang Engkau cintai dan itu Engkau ridai. Lheueh geugalak ata nyan geuna geutanyoe lé Allah, beugeurida lom. Nyan beuhana göt-göt. Keunan ituléh lé awak nyoe, jelek-jelek punya sendiri. Nyan bék hana muphom peugah. Nyang keubeue buet bahagia di tanyoe, adak meunan-meunan di tanyoe ka seunang teuh. Walaupun ikalon lé ureuëng laén tu susah. Nyan roh meupeugah lagée meunan, seunang ureuëng nyang bak ata nyang sederhana nyan, Karena dia mendapati itu di atas pemberian yang disayang, yang dicintai oleh Allah, dan itu adalah hal yang diridhai lé Allah. Ha, geubri lé Allah, galak hana geuridha, masalah. Allah Taala geubri keu tanyoe. Ata galak Allah Taala geubri, tapi hana ridha geuh. Hana keubuet. Jeuet keu peunyakét. Ha. Nyang ka jeuet teuka, nyan teuka neupeugah mang kiban cara, lé ata nyan ngat paih jeuet kiban cara. Beuleu, nyang peurtama, hai seumayang wajéb si hana tinggai, seumayang nyang ka tatinggai takada, bèk gadoh tapeugah-peugah lôn hana tinggai seumayang dari manyak ku. Lôn dari manyak ku ka kuseumayang baroe jih. Han paih mandum. Kadang na seumayang nyang hana sép rakaat. Kadang na seumayang nyang hana paih Fatihah. Kadang na seumayang nyang hana paih tahiyeut. Kadang na seumayang bak doa tahiyeut ka tuwoe tameuseulaweuet. Leupah. Ha, teuka tabeuet-beuet uroe nyoe tadeungoe-deungoe, tadeungoe-deungoe, meuri kunyuet até teuh. Ha, paki lôn, ya Allah. Ha, ka tatanyong paki lôn, berarti alhamdulillah. Allah Taala ka neubri keusadaran. Baroe barangkasoe peugah hai tanyoe, talawan. Ha, hana that keutan kacok keu kah nyang that. Ha. Ha, deuh aurat hana teuthèe. Man meuhan teukeudi hana soe peugah, geupeugah ka that, beutôi. Beutôi that meuhan teukeudi tanyoe hana tateupat dan hana soe peugah bak tanyoe, hana soe ngieng bi. Droe tapi hana tateupeue. Nyang buet seumayang nyang teuhah aurat. Allah Taala hana geuhuköm deungon ma la ya'lam. Allah tidak akan mendosakan, memberi masalah, memberi, puna ni, tindakan kepada orang yang berbuat kesalahan, tapi dia tak paham, hana geubri meunan. Hana ileumèe nyang bagi geutanyoe. Nyan hana geuhuköm tanyoe lé Allah, di donya dan di akhirat. Tetapi ada sesuatu yang na kekurangan. Nyang keujeuet doa dalam seumayang nyan bèk takubah-kubah. Lheueh taseumayang wajéb, takada seumayang. Lheueh takada seumayang, meunyoe sehat badan, seumayang sunat. Doa beulagèe that, bèk bangka seumayang sunat teuh ka hana baca doa iftitah. Watèe bak seumayang sunat teuh ka tabaca tajam-tajam Rabbighfirli, ka tabaca tajam-tajam doa antara dua sujud. Kok jai doa nyang mustajabah inan. Wa tammim taksirana. Oleh nyan wajburni keunan. Warzuqni, warfa'ni, wahdini, wajburni. Nyan wajburni nyan peue? Ya Allah, nyang memang ata nyan kekurangan, salah lôn, ya Allah, neupeumaaf. Neutempé, ya Allah. Ha, nyan ata nyan, ya Allah, nyang hana muphom lôn, neusayang keu lôn, ya Allah. Ha, jadi kita seumayang tanyoe ngat hadir khusyuk bèk gabuek. Kiban cara taseumayang ngat khusyuk? Bèk gabuek. Meunyoe gabuek taseumayang, kiban taneuk khusyuk droe? Artinya, tanikmati, tarasakan, tajiwai nyang geutanyoe baca. Walaupun geutanyoe tidak semuanya memahami daripada kalimat nyang tanyoe baca. Ha. Tapeugah haba ngon aneuk, lagèe haba nyan tadi. Ha, nyan meunyoe teukeudi taneuk naseuhat aneuk, lheueh seumayang tanaseuhat. Pakon jih seumayang. Ha, meunyoe teukeudi tajak bak awak psikolog, ya. Ha, tameurumpok ngon awak psikolog, jih beda peugah haba ngon ureueng inong, peugah haba ngon ureueng agam. Artinya beda cara berhadapan. Ha, meunyoe teukeudi peugah haba ngon ureueng agam, taneuk naseuhat aneuk agam, nyan, tapeugah beutôi ngon punyueng rot wie. Nyan tapeugah meukeue nyan hana tajak peurumoh. Pakon lagèe nyan tabiat. Awaknyan ka lheueh jai sikula, ka lheueh kalon. Artinya daya tangkap yang lebih cepat. Nyan ngon utak sebelah kiri. Meunyoe teukeudi lheueh seumayang, tahôi, duek meukeue-keue, bèk peugah haba meulikot. Ha, peuduek aneuk rakeue. Ha, beubrat geutanyoe uneun bacut. Ha, oleh nyan lheueh tapeugah. Ha, geuyue gusok nyoe, geuyue cupet-cupet bak kok lam likot. Ha. Teuma tanyoe bèk tabaca peue laén, tabaca seulaweuet, tabaca peue nyang jeuet. Ha, taproh bak pupuk itu teumatéh, insya Allah. Ha, meunyoe teukeudi taneuk peugah haba ngon aneuk miet nyang inong, jih ka rayeuk teungoh deungoe haba nyan beumeukeue. Ha, bui kalon, tayue kalon watèe. Nyang keujeuet ureueng inong, nyan meunyoe teukeudi tapeugah haba sabe-sabe inong. Nyan meunyoe tapeugah haba sama-sama meungieng-ngieng, nyan barangkajan teuingat teuh. Tapi meunyoe tapeugah tikui, nan ka tuwoe. Nyan akai droeneuh. Artinya nyan tabiat geutanyoe. Ha, nyan nyang teukeudi tajak bak psikolog lagèe nyan. Dan dalam adab agama pih lagèe nyan teupeugah. Artinya ka lheueh geucanangkan. Watèe tabeuet, insya Allah Taala, walaupun han ék tapeubuet, ata nyan na pernah tadeungoe. Mudah teupri, ya. Ha, meunan cit geupeugah sambông lom, meunan cit wajib meniatkan zakat fitrah seperti diniatkan dalam hatinya, "Ini zakat aku," atau "Zakat istriku," atau "Ini zakat fitrah anakku," dan barang sebagainya. Dan yang kedua, wajib menyegerakan memberi zakat itu pada ketika sampai waktu wajibnya. Bèk tapeuteungoh-teungoh. Pajan wajib jakeuet? Uroe nyoe, uroe nyoe jak boh. Serta hadir harta itu, nyan geuyue boh ju uroe nyoe meunyoe memang kana harta sajan teuh. Teuma meunyoe harta gohlom mupat, jakeuet ka trok, thon ka trok, jakeuet nisab jih trok. Tapi jakeuet nyan gohlom trok bak jaroe geutanyoe ureueng po harta. Dalam hitungan ka trok. Kakak mualah jih na geuibu. Peugah na nak jok gai. Jeumah kan yue ibu. Nah, bèk hana meuturi geutanyoe, kalau lôn peugah, han geujeuet, kadang ataupun hana soe jak jemput. Jadi, inoe dayah tanyoe, sebagaimana nyang ka neuteupeue meunan-meunan, mualaf nyang awai malam Sabtu baroe nyoe ka 3 minggu nyoe. Berarti untuk malam 3 minggu. Ka lheueh trok geukeunong ngon doa ramé-ramé, ngon doa-doa aneuk. Malam Sabtu baroe, malam Sabtu ka u likot, trok keunoe dayah siteungoh 4 malam. Na geumé aneuk nyang tulus saboh. Aneuk ngon bintu nyoe berarti jih lhèe boh aneuk, man lhèe agam. Trok keunoe dayah siteungoh 4 malam. Ka siteungoh 4 beungoh. Poh 4 kureueng 15, hana jeuet tapreh beungoh. Sabab ureueng nyang keuneuk tamong Islam nyan han jeuet phon treuk singoh lusa. Begitu na reuncana gobnyan syahadah, beutôi geupeugah geuneuk syahadah, nyan di teumpat inan laju payah beusyahadat. Keucuali dalam teumpat meunajih, nyan peusée u sampéng bèk bak najih. Nah, ka lheueh tapeusyahadat, alhamdulillah, na ureueng nyoe sidroe dua teubalée, karena ka geutelepon. Geupeugah teungoh geubeurangkat. Lôn tanyong poh padub trok. Ha. Jam 4. Alhamdulillah leubeh awai trok. Ha, berarti poh 4 kureueng 15 lheueh syahadah inan teubalée. Ha, hana tapreh lé beungoh. Malam Minggu baroe. Karena awak nyoe ka trép meupisah paseue antara syahadah lakoe deungon peurumoh, ka beurlalu iddah, walaupun jih jameun na agama droe peugah, keuyakinan maséng-maséng dalam aturan, meunyoe meusigoe tamong nyan jeuet tajeudid. Tapi nyoe karena ka trép, bèk na khilaf-khilaf ureueng, bèk timbul peurtanyaan macam-macam. Malam Minggu baroe tapeunikah inoe balée. Berarti nyang peunikah, kamoe ureueng beuet malam Minggu meukalon tok. Kamoe saksi nyang peunikah ka wakét. Berarti geujak keutua KUA keunoe dayah. Gobnyan nyang peunikah deungon, hai karena ureueng meunikah nyan bèk seolah-olah pura-pura. Geuyue peuna jeulamé. Na tajok jeulamé seupeurangkat alat salat. Ka lheueh tajak beulanja keudè, jok bak linto, untuk jok keu dara barô. Mana lôn peugah, uroe Jumat lôn yue éh beuet. Meunyoe han jeuet gobnyan bahasa Aceh, tajampu-jampu ngon bahasa Indonesia. Meunyoe memang ata nyan peunteng, berarti Ka tapeugah ngon bahasa Indonesia. Meunyo brat peunteng beugeuteupeue lé gobnyan. Dan nyan payah bina ramé-ramé, hase ngon sidroe lom. Ureuëng Medan meunyo suku India. Jadi nyoe tinggai di nyang pat likot. Ha, likot nyoe. Bak rumoh nyoe. Ha, berarti tasewa rumoh nyang pat likot, rumoh nyan geupeusewa, karena hana soe lé sewa, ka keuh tasewa keu geutanyoe. Tinggai gobnyan inan. Hai lôn seumampu lôn. Seumampu nyang até lôn bantu. Ha, berarti seala kadar, meunyo éh, meunyo aneuk dua boh nyang ka rayeuk, inoe dayah éh. Ha, kadang-kadang hai meunyo inoe woe rumoh, iwoe nyang na aneuk miet. Ha, tapi pajoh bu inoe. Ha, baroe ka lheueh tamita teumpat-teumpat éh. Ha, hai meunoe itu kukira, droe kukira ju kupeukawen aneuk phon. Ha, man kan payah jok asoe kama ka. Ha. Ubé ék tajok meunurot kaya teuh. Ha, cuma nyang lôn peugah bak ureuëng droeneuh, nyang ramé-ramé ureuëng droeneuh inoe neumeungieng-ngieng kalon. Ha, watée tanyoe ureuëng meulasah blang, nyoe khusus geutanyoe ureuëng meulasah blang nyang beuet inoe uroe Jumat. Meunyo na keugiatan masyarakat neujak nak pakat. Nyan gobnyan ka warga geutanyoe ilée dang-dang na surat pinah geuh. Artinya tapeugah, bèk yö hanjeuet bahasa Indonesia andreuk. Ha, kiban cara peka biai droe peue hana kuteungoh kheun. Ha, peue hana tateungoh kon takheun ju. Ha, khanduri-khanduri yok ju. Ha, kamoe keuroi. Ha. Jadi, meunyo na keugiatan gampông, nyang keugiatan masyarakat, meunyo hana tacok lé geutanyoe, teungoh geukira gobnyan tanyoe han tatueng. Ha, keuneulheueh buet geucok keusimpulan nyang salah, geupeugah tanyoe hana, peue nan nyan, hana menghargai ataupun hana tapeumulia jamé. Gobnyan hana saboh na geuh. Ha, soe cara geuh lom? Si geutanyoe cara geuh. Ha, berarti yah uroe nyoe lôn, ha, ma ibunda, ha, walaupun umu tuha gobnyan bacut. Ha, jadi nyang peureulée tabantu untuk meunoe. Nyoe seulama nyang toe-toe nyoe, ha, hai lôn, lôn jok ubé ék, droeneuh jok ubé ék. Sira neujak beuet, artinya jak beuet uroe Jumat. Ha, ubé na mudah. Ha, berarti breueh nyang tamé nyang mulai uroe Jumat nyoe. Tameudoa beumudah rezeki geubri lé Allah. Ha, peue keu duek nyang tamé biasa adat jeuet beuna teumandum. Ha, jadi nyan seudeukah tanyoe dan beureukat that. Roh tanyoe ureuëng nyang langsung menangani mu'allafatu qulubuhum. Ha, cit ban trok geuh keunoe. Ha, jadi meunyo na breueh peue keu tacok saboh reuga ma teuka trok keunoe teuk kan ka lheueh. Ha, peue keu tajok breueh nyan teuk sibuleuen sigoe. Ha, ataupun tajok ju tiep Jumat. Ha, duek nyang meureumpok. Tapat-tapat breueh nyan tajok keu gobnyan. Sabab nyoe ka geumagun keudroe geuh. Peurasaan geuh mungken hai meunoe. Lôn peugah ilôn lé pajoh bui dalam. Ha, hai mungken meunoe hana saban lidah. Ha, tanyoe ureuëng Aceh deungon ureuëng nyan. Ha, hai nyang padum uroe nyang ka u likot na geumagun keudroe geuh inoe dalam. Lheueh geumagun geuh, geupasoe lam tabak, geupeuék ateueh balée jih, barokon idéh geuh, lam padum malam ateueh balée jih geuh. Ha, bak balée tinggai linto gawai. Ha, berarti geulakée woe keudéh, jeuet. Ha, teuma karena linto barô ngon dara barô, lôn peugah bak bunda, bunda ni idam. Ha, kadang hai jeuet rot. Ha, hai meudua lhée uroe, berarti lheueh magun inoe. Ha, lheueh cok bak awak nyoe, boh ju putra nyang na mudah inoe, lheueh amé keudéh. Ha, enteuk teuka lheueh peugah bak awak nyoe ka puwoe. Nyoe ka geupeugah geulakée magun keudroe, geulakée tinggai ju keunan. Ha, berarti nyoe hai teulapéh nyang gohlom na, ha, lheueh blender, lheueh peugah-peugah. Nyang ladôm ka lheueh bloe bunoe beulangong-beulangong nyan ka beureh. Ha, meunyo teukeudi na mudah rezeki geubri lé Allah, hai meunyo ka taniet tapeuna kan na, peue keu 2.000 sapo, ataupun 5.000 sapo. Ha, ubé na mudah, tapi nyan bék meubeban. Bék meubeban, bék seolah-olah lôn jok buet keu ureuëng droen hana habéh-habéh. Memang hana habéh, tanyoe teungoh beuramal pih hana habéh. Meunyoe neupeugah hék ureuëng droeneuh, ma ilôn ka leubeh hék bak droeneuh. Nyang peutama hék ngon masalah nyoe lé, hék kupeugah nyoe lom. Ka meutamah-tamah lom. Jadi meunyoe teukeudi na neucok neupeusapat, lheueh tapeusapat eunteuk nyan tiep Jumat. Oh, kadang-kadang le meuteumé. Tasepakati lé geutanyoe. Artinya untuk hari-hari kadang geunak bloe eungkot keudroe geuh. Putra nyang nam, putra nyang ék geupajoh kah, meubacut. Ha, padub tajok meuseue. Ataupun ubé meurumpok uroe nyan. Nyang meurumpok uroe Jumat nyan padub meuseue meurumpok sekian. Ubé sekian nyan tajok ju keu gobnyan. Berarti nyang tapeujok ju bagi nyan ka jeuet beuna geuék beuet droe geuh. Ha, berarti nyoe Jumat ukeue neucok peuék beuet gobnyan. Ha, hai nyoe kadang teungoh geupeubereh-bereh rumoh. Keu Jumat ukeue insya Allah taala. Normal, ha? Ha, kana. Mangat geungieng, mangat galak. Ha, ngat geukalon. Ha, oleh nyan, igat nyan pih hana menjamin nyang keunoe. Ha, han menjamin suasana. Ha, hai nyoe sementara tinggai nan ka lheueh tasewa, dang-dang na teumpat tinggai, peue pane teumpat tinggai teuma. Teumpat tinggai nyan ka payah tamike lé geutanyoe cit. Nyoe teungoh lôn taneuk tanyong-tanyong, hai teulapeh keunan lôn peugah-peugah ka. Soe po na tanoh nyang toe-toe ngon nyoe, tapi bèk geupeubloe meuhai-meuhai. Na péng boi lôn ngon kubloe. Ha? Meunyo kana piôh ka meucungut-cungut teuh. Keu tamupakat ramé-ramé, meunyo sidroe lôn pih kadang han ék cit. Tacok, tabloe tanoh nyan, bacut teuh. Keu rumoh eunteuk tapeugöt ngon BMU. Tapeugöt ngon WPU, tanoh nyang payah tabloe. Oh, meunyo na ureueng nyang toe-toe geutanyoe inoe na tanoh geujeuet geuhibah, tateurimong. Ha, meuteuk teukeudi meunoe ukuran 10 kali 10. Ha, 10 meter kali 10 meter. Sabab rumoh BMU 6 kali 7. Hai na halaman bacut. Ha, jeuet geutarek keu dapu beu, keu teumpat geuduek. Nyan tanoh nyan, rumoh nyan, tanoh ngon rumoh. Tanoh tapeugöt, tanoh tabloe, ataupun na ureueng bi hibah. Tapi surat tanoh hana tajok bak gobnyan. Tanoh surat nyan takubah ilèe, ku takubah bak geuchik. Ha, meuteuk bak gampông teuh. Oh, meuteuk lé ureueng tuha geukubah bak lôn, sama dengan amanah nyan bak lôn. Ha, pajan tajok surat nyan, watèe ka malém aneuk indre. Ha, watèe awak nyoe ka rayeuk, ha, di syahrul Ramadan, ngon di syahrul Mubarak ka rayeuk, ya aneuk dua boh nyoe. Ka jeuet ibeuet, ka itu'oh seumeubeuet, baru tajok surat tanoh. Nyoe pat surat tanoh kah. Berarti nyan ka tapeusah. Lhèe. Lhèe. Nyang sajan lhèe. Berarti meunyo teukeudi tajok aju uroe nyoe, han tatu'oh. Kadang eunteuk hana mangat geutinggai sajan geutanyoe. Geupike nyan ka ata gobnyan, watèe geupeubloe nyan tanyoe ata tameuripèe-ripèe. Mangka le that ureueng upat ndreuk. Ha, teuma nyoe seumeuntara nyoe tinggai lé inan. Teukeudi meunyoe na, tapi bèk jiôh ngon dayah. Nyoe meunyoe jiôh ngon dayah, entah hana jadeh tapeugöt. Gobnyan butô deungon dayah, beujeuet tahôi, beujeuet tajeungeuk. Meunyoe jiôh ngon dayah tinggai, nyoe takot-takot eunteuk, ha, ka meugisa, mubalek tujuan. Ha, lalée geuh. Ha, nyan ti lalée eunteuk salah teumandum kan. Ha, nyan keuh nyan nyang peureulée lôn sampaikan bak ureueng droeneuh. Berarti tanyoe na keuluwarga mualaf saboh. Ha, oh, andai kata di antara geutanyoe nyang taneuk jok na jakeuet. Ha, teupeu jakeuet padé ataupun jakeuet barang kapeue. Tayue teurimong bak gobnyan dan péng ka lheueh tapeugah hana tabi keubah bak gobnyan mandum. Lagée nyan geukeubah péng ubit keubutuhan dari hari ke hari. Bak soe tayue keubah péng? Tayue keubah péng bak ureueng nyang gobnyan peucaya. Sabab meunoe, gobnyan na keuhidupan ukeue nyoe. Ha, sabab até ka treb-treb tu kan bosan. Ha, bosan peue? Gobnyan bosan. Geutanyoe pih bosan teuh. Ha, sabab geutanyoe na iblih droe, tigop na iblih droe kan. Ha, eunteuk kaisah meunoe, kaisah meudeh. Karoh takheun mangat that jih keu mualaf, na meudeh droe keu mualaf laju baroe jih. Maka ka salah rayeuk nyan. Ha, mangat that jih keu mualaf, toh pajoh. Ha, nyan até ka treb-treb eunteuk kok na ureueng kheun meunan. Maka, geutanyoe payah taseumike, Meunyoe peureulée ngat selesai masalah tanyoe, selesaikan masalah orang lain. Jadi meunyoe peureulée tanyoe ngat selesai masalah nyan, tapeuselesai masalah gobnyan. Mai gobnyan putra masalah, nyoe masalah gobnyan nyoe kan mengambang pikiran geuh. Nyoe ka geutamong lam Islam ho geujak. Syara geutan, teumpat duek geuh han. Bak soe geuneuk peugah? Geuneuk peugah bak ureuëng, ureuëng tan geuturi. Geuneuk peugah bak pihak nyoe, pihak jéh. Nyan pih ureuëng ka peugah dum hana sapeue teuh. Artinya hana selesai. Geutanyoe tapeuselesai ubé, ngat selesai masalah droe teuh. Geutanyoe pih na masalah deungon Allah Taala, hai masalah Allah Taala, hai tapeugah meunoe, tapeugah meudeh hana geujok-jok lé Allah. Tameujok-jok masalah nyoe nyang hana tathèe glah keudroe. Ilôn, meunyoe meunan Nabi, pakon ka nyan takupeugah bak droe, takurasa keudroe. Lôn peuselesai masalah awaknyan bacut. Pat itu bi ié ubé raya ai deungon nyan. Ka 6 thon ka susah, kukiban cara kumita ié kawan. Abéh rumoh ureuëng nyang putôh ié, teuseupôt nyang lagée itreun ju manjut lam gampông. Tho ié, tho ié kulah gob, tho-tho nyang hôi tamong nyoe. Nyan até teubiet seupôt lé asa nyan tima sapo-sapo teubiet jungai jarah, ipike lé gampông droe. Ladôm jandong dai meh beulaku droe. Ijak aju ai wét keudeh, keudeh ho nyang meuteumé keudeh u meulasah nyoe meulasah meulang, kadang-kadang ijak keudeh meulasah blah leunjang. Nyan na geuhôi lé ureuëng beude jalan ho neujak nunggu keunan manoe, pa rumoh lôn na, tamong aju hana teueng sapo rumoh jih. Karab peuet lhée, ka 3 buleuen lagée nyan. Hana ié inoe dayah. Alhamdulillah, ngon doa ramé-ramé ka iteubiet ié. Berarti nyan ka lheueh geuba 170 mita, alhamdulillah, item teubiet keudroe. Bacut-bacut ié gleh, göt dan hana masin. Mé geupeugah lé ureuëng ba nyoe le ié biya. Insya Allah Taala nyoe memadai lé sementara tameudoa beutép sabe. Dan nyoe lôn lakée bantu ngon nyan lôn yue peugét, kadang item jeuet keu buet, ngon awai nyang gagal nyoe. Geupeugah tacingieng lé biam nyang teukeudi jeuet tapeugét. Kana ié empat saboh treuk. Nyang teukeudi jeuet, nyang han jeuet ka keuh hana tapaksa daripada nyang tatarék pipa bungka. Óh lheueh nyan keu biaya nyan 135 juta. Antara mon ngon pipa. Nyoe gohlom reuncana tapeugét kulah. Nyang paya nyan, kalau kupeugah jameun kupeugét kulah reunah, ka jadi. Na waterboom ureuëng tu ina. Ha, kupeugét ngon cruh-cruh nyan lom. Ha. Man daripada lagée baroesa ilakée mana waterboom tu. Ka tapeudeb mantong siwa na nyang angkot ureuëng. Ha, ipeugah biya idih bak jih na kungieng bak api sijih nyang kuk mangat mana utak i nyang ipuplueng tu cukup mangat. Ata-ata that ipeugah meubuet hai i. Kon lheueh buet payah ya intat awaknyan keudeh u Bireuen. Ha, nyoe hana mé-mé lé. Hai awak-awak meulasah blang tu, kana waterboom nyan. Ha, nyan tabuka ju atau umum nyan masing-masing sama droe tukang jaga. Tapi nyan kan payah tapeugét. Payah tapeugét, payah tacor ilée samping nyan, payah taseumén. Ha, man bék lôk that lagée haba nyan. Na rahmat geubri lé Allah. Ilôn meubeban lôn pat lôn cok ié. Teuma tapeuseuleusoe masalah awak nyoe ubé-bé, hai ubé-bé mampu teuh. Putra nyang ipeugah, tadeungoe ilée. Paleng kureueng ka han ék tapeuglah, ék tadeungoe. Nyan ka glah ilée, meunoe jikheun. Kiban kah kana tajih, hana ka lôn kupeugah bak biya. Man na geujok, gohlom cit, man pakriban, hai ka geudeungoe ju ilée. Berarti ka aman ni meudua uroe. Ha, walaupun tanyoe gohlom ék tabi. Nyang paleng penting, sabab tanyoe untuk bantu ureuëng jeuet barangkaban. Meunyoe na nyang geulakée, tajok. Oh, hana nyang geulakée lé gobnyan, tadeungoe mantong putra nyang peureulée gobnyan. Paling tidak telah mengurangi beban ureuëng nyan. Até geudeungoe, até geupeugah, até geutanyoe hana tabantah. Jeuet insya Allah tacimita ilée. Man singoh hai ka treb-treb, ka gak tanyong balek. Pane gak tanyong aju, kana takupeugah baroe. Pane na si hana geukubah bak geutanyoe. Buleuen ukeue teuh geutanyoe. Kiban ata lôn peugah uroe nyan kana karab tapeugah geupreh di buleuen treuk. Aman gi gobnyan meusibuleuen. Mai tanyoe ka aman di cit. Meunan di cara dalam udeb nyoe harus saling melengkapi. Ilôn pribadi lôn, lôn peutimang atau ubé ék lôn peutimang. Ubé-bé ék, sempurna siat. Hai droe teuh han tareumpok uroe. Ha, droe keu droe teuh han tareumpok peutimang. Nyoe si Abang Muzani lhée uroe ka hana ku-eu lé pai. Nyan ban ukuran sibuk. Aneuk droe ku hana kukalon ka lhée uroe. Hai jih na i dayah, ilôn na i dayah. Ijih nyang pai lam bilék nyoe, idroe ku ipat lam bilék jih. Ha, watée taneuk hôi, ka trok jamé. Taneuk tanyong pakriban hana tarumpok. Maka nyang taneuk peugah, meunyoe tapeuseuleusai masalah gob, geupeuseuleusoe masalah tanyoe lé Allah. Ilôn, lôn ci tangani masalah awak nyoe ala kadar. Dan na geupeuseuleusoe beuban geutanyoe. Ka putôh asa deungon ié inoe lam lampôh nyoe. Artinya lagèe-lagèe hana lé ka tapeugah nyoe hana tabô lé. Tinggai tapreh pajan-pajan trok ié ka keuna, meuhana ka keuhana. Ka meunan tapeuteubiet narit. Padum boh tabô mon, jameun inoe tabô saboh. Óh lheueh nyan tabô nyang pat saboh. Dua boh empat bak sagoe nyan ubé raya tabô. Empat bak sagoe nyan uroe nyan beu lom hana cit. Ha, gohlom trok watèe ya. Ha, teuma terus berusaha. Alhamdulillah, nyoe ié ilèe kana ka teujawab bacut saboh masalah. Kadang-kadang ngon tapeuglah masalah awak nyoe, geupeuseuleusoe masalah laén dum lé Allah Taala. Nyang bèk lé geutanyoe takheun meunoe, hai kupike droe masalah gob, masalah droe kudum hai kupeuglah. Nyan meunyoe meunan tacok sikap sampai ngon beurangkajan han glah masalah teuh. Ha. Karena Allah Taala neupeugah peue, "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, maka kamu tak akan disayangi Allah. Bacut-bacut. Ha, nyan keuh nyan, ha, nyang peureulèe lôn bri thèe bak ulôn droeneuh, tanyoe na jamé, ha, Jumat ukeue, ha, tapeuék beuet geuh, dan keubutuhan geuh nyan ubé nyang ukuran memang butuh. Bèk tapeumanja. Meunyoe manja hanjeuet. Ha, meunyoe manja treuk, beu. Hana geupeurunoe lé Islam lagèe nyan. Ha, artinya taperhatikan dari jauh, kalau seandainya gobnyan nyoe peureulèe, bèk irumpok jeuet keu masalah. Ha, nyoe gobnyan suci. Mereka itu suci. Seberapa pun banyak dosa yang dilakukan oleh manusia, sekali mengucap la ilaha illallah, dosa 80 tahun terhapus semuanya. Na ureueng lam kafé 80 thon, man seulama jih kafé bèk ilèe tapeugah dosa tuhan-tuhan ipeuki. Ikheun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dia itu jaminan syurga. Meunyoe teukeudi lé ikheun nyan maté laju ban saboh lam syurga. Karena yang tamong dalam syurga manusia yang bebas daripada dosa. Itanyoe nyoe ka, itanyoe nyoe tawa meulau hana tanoh nyoe. Nah, itanyoe ka bri meutampai-tampai ka cumeh teurata sagoe. Cuman awaknyan, awaknyan bèk sampai irumpok kuto. Meunyoe teukeudi neuyue, neuneuk yue meudoa, putra neuyue meudoa, nyan bak jih neuyue meudoa. Hana itiong kheun, neupeurunoe. Hai ka meudoa that keudroe aku. Putra ku meudoa. Hai teuka jeuet bahasa Aceh, teuma pih nyan trép that. Ha, ya, ka bahasa leh, bahasa Indonesia, baju-baju teupeu ke. Ha, tayue meudoa. Doa yang dia ucapkan itu mustajabah. Kenapa? Dia tanpa dosa. Mantong suci that. Nyan aneuk i suci mantong, lakoe i göt, jih göt. Walaupun uroe nyoe ramé ureueng nyang peukafé gob. Tameuratéb teuh siuroe simalam meuribèe-ribèe goe. Sigoe tajak bak kuburan ma teuka ipeugah kafé lé geutanyoe lé awaknyan. Ha, na ureueng uroe nyoe peukafé ureueng. Padahai tanyoe ureueng meuratéb. I Nabi geupeugah, sigoe tameuratéb 80 thon amphon dosa. Nyan na ureueng nyang beutôi-beutôi kafé, diakui tiada Tuhan kecuali Allah, dihapuskan semua kesalahannya. Nyoe keuh nyoe donya ureueng. Ha, tim donya dalam fitnah. Ha, tapeumulia jih, geupeumulia tanyoe lé Allah. Hai meunyoe na jih lam kawan. Hana geuteurimong doa tanyoe lé Allah Taala, geuteurimong doa jih. Watèe samadiyah, samadiyah tanyoe lheueh beuet uroe Jumat, hana geuteurimong doa tanyoe. Geuteurimong doa jih. Mah na iteupeue kheun bagi, hai deungoe-deungoe ju lé, ka roh cit. Ha, nyan meunan tanyoe payah taleuem mata nyan. Ha, payah taleuem taintip di mana celah yang lebih dekat mustajabah doa geutanyoe geuteurimong lé Allah. Ha, lé nyan na saboh treuk, baroe na trok aneuk miet keunoe saboh. Jadi, meunyoe teukeudi hantom neungieng, memang hantom neukalon baroe baru trok. Maghrib. Agam. Maya agam that. Meunyoe tajak jok sikula sang, meunyoe lôn ngieng badan hanjeuet tajok SD lom. Tapi geupeugah lé ureueng nyang jak intat, sang ka jeuet tajok SD. Nyan tingkat lasa. Ma ureueng modern badan ubit. Ureuëng daerah Aceh Utara. Daerah Bulu. Mak geuh, ha, nyang telepon tanyoe, teungoh beuet tanyoe na ureuëng telepon. Lôn beuet, rupa jih nyang telepon nyoe, keuluwarga ideh hana geuteupat pat mak jih. Cuman lé mak jih nyoe aléh pakriban peue keunan. Bak soe lé na geudeungoe, bak soe lé na geuteupeue. Jadi tanyoe geutelepon. Nyoe droe, nyoe Abiya nyoe. Puna, nyoe lôn mak aneuk miet nyang jak mé baroe, aneuk miet teuh. Geupeugah di intan Maghrib, pat droe. Teuma na geupeugah tanyoe, bèk neupeugah-peugah sapat, Abiya, kajah na kupeugah ureuëng droe. Ilôn ka kuteupat. Gobnyan ka lôn teupat hana geubi peugah. Gobnyan ka treb hana ituho lé ureuëng. Ayah gobnyan, ayah aneuk miet nyan pih ka hana moho, lam rantau hana lé beurita. Imak jideudoe ka geubeurangkat, tinggai lah aneuk manyak nyoe lhèe boh. Jadi lhèe di nyoe nyang trok keunoe keu geutanyoe, nyang trok baroe seupôt nyang geujok keu geutanyoe lé Allah Taala, nyang tulot. Na inong saboh treuk glah 5 SD. Dia itu juga hidup sebatang kara, artinya hana soe uroe. Hai keluarga na kadang bèk ilèe geuneuk jok keu jih. Sama-sama tamaklumi keadaan uroe nyoe. Tanyoe hana tameusalah-peusalah. Man na lôn peugah baroe bak ureuëng intat, meunyoe memang na kak jih glah 5 SD, cok jih mé keunoe. Ngat na ureuëng guru adoe. Ya, sabab nyoe hanjeuet teumeuha lom. Meunyoe manoe pih hana itoe. Meunyoe keu baroe ka lôn peugah nyoe tinggai jeuet droe keunoe ya. Hai lôn ha, ék lôn hana, peue hana kutueng kui puwoe. Binoe. Lôn yue puwoe, sauro. Nyoe binang sauro. Man dudoe ipeugah sideh ka jeuet Abiya neubi keu lôn, bak urui lôn. Sabab meunyoe inoe dayah kan hana sauro. Nyan soe yue manoe, soe eunteuk soe pakat pajoh bu, soe aneuk miet jamé kan le buet leubeh deuk trok keunoe lah. Ka meudaleh-daleh. Ka ipeugah lé ureuëng tanyoe hana tabi bu, padahai droe hai jeuet pajoh yue keu bu. Hana ureuëng tangani khusos sabab teutabé keudroe-droe. Soe nyang beuhe ka keu udeb ju. Artinya nyang gagah-gagah aju. Man baroe kalian na ureuëng teurimong lôn tanyong bak bunda, "Hai bunda, na teubiet ilée siat?" Peuna dia. Aneuk miet nyang trok tanyoe seupôt, "Oh, pakon?" Rupa jih aneuk miet nyan gak jok keu tanyoe. Neutueng dah. Lôn kutueng. Pakon hai kumé tiep malam nyang kutueng ilôn, berarti aneuk lôn bah. Ho nyang kujak ilôn pih kumé pih jih di kursi tu pih. Ilôn hana lôn daya. Meunyoe neutueng keudroe, na lôn kubah. Nyan hana lôn puwoe. Geuteubiet dak bunda. Tatueng ya, bukan tatueng. Nah, teuma hom kaki peutimang ju kiban nyang mungken. Nyoe berarti sabe cék-cék nyang keulam bilék nyan mandum. Sapat ngon tungku lampu merah. Ya, inan, nah, nyoe berarti jih ketua inan. Jih ketua nyoe nyang trok baroe aneuk buah ka. Mantong meudoa meunyoe bagah trok ka hai keunoe. Nyan na kana ureuëng uroe. Kana ureuëng uroe aduen. Arti jih meunyoe teukeudi hana tameubantu-bantu, nyoe singoh keujadian bak keuluwarga tanyoe. Pasti akan terbalik cerita. Uroe nyoe tanyoe hana meupeuduli deungon keuhidupan gob. Kadang han geubalah bak geutanyoe lé Allah, tapi akan geubalah bak aneuk keuluwarga tanyoe. Kan tadi neupeugah-peugah lé ayah Ibu Salam. Keujadian uroe nyoe, ureuëng nyang menderita uroe nyoe, dia itu adalah anak cucu raja. Ya Aceh nyoe jameun kerajaan, mewah kehidupan. Nanggroe terkaya di Asia, Aceh tempatnya. Ureuëng Aceh nyoe kaya-kaya mandum. Keuturonan raja rata sagoe, tapi uroe nyoe cucoe raja nyan deuk-deuk droe. Peue raja jameun hana geupeureumeun rakyat, geupeureumeun. Kehidupan itu bak raja jameun geuyue syukur, ka lheueh geusyukur, bak keuturonan raja uroe nyoe geuyue saba. Artinya dalam dunia nyoe pasti terbalik. Watée hana lé tanyoe treuk, tangieng aneuk cucoe geutanyoe, iya éh bak rumoh jih. Iya éh bak rumoh jih. Lagée aneuk yatim piatu nyang trok keunoe minggu nyang ka u likot. Dari Bungkah, dari Bungkah. Tujoh droe aneuk yatim piatu. Tujoh meuaneuk riyeuen ni. Nyang ubit glah 1 SD. Nyoe nyang ka trok keunoe. Mak nyang meuninggai baru gohlom trok 40, baru 30. Yah ilée trok nyang ka u likot meuninggai, inong saboh, agam nam boh. Lôn peugah bak ureuëng nyang intat nyang ubit nyoe, mandum neupuwoe keunoe, bèk icok igoe. Man trok keunoe kiban cara, hom kiban nyang mungken, pokok jih asai kana keunoe ilèe. Taci musyawarah lom. Nyoe nyang teungoh taseumike, jih hana rumoh. Payah tapeugöt rumoh. Teuneuk peugöt rumoh hana tanoh. Ka payah tabloe tanoh. Mai tan yah nyan. Syara geuh hana tapuna. Jadi tanyoe bèk meurasa aman ngon kana di uroe nyoe. Hai kana rumoh teukadang beuh. Bèk bang ka tapike boton han duroh lé, gumpa teumalam tijoh mandum. Hana hék keu Allah Taala, teuk geupeuna nyan pat. Geupeuna dari hana ék geupeuna lé Allah, ma teuh kana geuneuk pancok, hana susah bak Allah. Nya, jadi nyang keuseulamatan nyan bak ék tameubantu-bantu, tameupeuselamat-peuselamat gob. Nyoe keuh nyoe peunteng sosial dalam keuhidupan Islam. Meunyoe maté sosial, maté segala-galanya. Meunyoe hana tacok tanyoe, icok igob. Teungoh tangieng kai tamong bak teumpat nyang hana galak tanyoe. Ka peugah pulan pulen, ka icok lé kaphé nyoe, icok lé ureuëng brok akai jih. Itanyoe pih hana tatuek. Meunyoe taneuk peugah hék, dum na hék. Hai saboh mok sapo neumé breueh uroe Jumaat, insya Allah Taala 3 minggu awak nyoe ka han trok 3 minggu, meudua lhèe uroe na pui pajoh. Saboh mok neuba. Neukeubah inoe, seupôt icok, itagun singoh beungoh, itagun beungoh lusa. Kadang-kadang ireumpok pajoh meudua lhèe uroe. Maka hana teuingat ilèe siat. Nyan jih kana bu inoe. Idroe hana nyang teutrok mak keunoe. Nyang pat geuduek ibak mamplam nyan. Ilôn kuduek ipat bak sagoe jih kungieng geumeusampôh-sampôh ie mata. Ie aneuk sampôh ie mata ma, ie ma sampôh ie mata aneuk. Nyan ilôn ka tiep-tiep uroe kukalon. Nyoe inoe bak kuduek nyoe tiep uroe kungieng. Ipeugah lé aneuk, "Mak, bèk neuklik lé. Malèe ku ilôn ingée kau." Gobnyan lé peue geupeugah bak aneuk, dudoe klik lé lom. Geulakèe idin bak lôn ka 2 jeuem, tapi gobnyan mantong geuduek inan. Geupeugah keuneuk woe. Pakon hana geuwoe-woe, Mak? Hana engkau mantong. Keujadian hana engkau mantong, hana ngon geuwoe. Han geujeuet lakèe. Hai geupike bèk meubeban geutanyoe ka geujok aneuk, bak geutanyoe ka tabi bu, tapeubeuet. Ka geuduek teuh inan. Geumeuwawa ngon aneuk geuh inan. Hana le péng kau mantong 50 ribèe. Lôn tanyong bak dewan guru, hai ka cit tanyong, tak pakon hana geuwoe-woe ma nyan. Jadong gak tanyong. Hana engkau mantong, padum engkau mantong, 50 ribèe, tajok 50 ribèe. Geungieng ngon tanyong, pakon hana, pakon putra lom masalah. Rupa jih geujak keunoe bunoe geumutang péng gampông. Teuma geumutang péng gampông, nyan kan geucok taku, geubloe barang kapu mah keu aneuk. Kadang mau ie bak jalan han geujieb geurah geuh, bak geumé keu aneuk. Ka lheueh lôn jok péng. Wow, ka lheueh lôn jok péng. Ha, keu utang geuh. Hai 100 ribèe, na lah péng talakèe barang-barang kapan. 100 ribèe ka na. Mantong geuduek. Lôn tanyong, putra lom, mak neupeugah aju hana peue-peue. Na breueh Abi Yam dua arè. Keupeue breueh dua arè lôn tanyong. Adék i rumoh hana bu. Lôn cok breueh saboh sak lôn jok. Nang keujeuet meunyoe droeneuh neumé breueh keunoe, bèk khusos neuniet keu aneuk yatim, hék that lôn. Ha, jadi meunyoe neucok breueh neumé keunoe, neuniet, breueh nyan keu seudeukah. Soe nyang pajoh, pajoh. Ha, sabab meunyoe geujak rumoh droeneuh ka neujok cit. Ha, ka tacok breueh, sabab na breueh inoe, na breueh 5 kilo, na breueh 10 kilo. Na breueh nyang rayeuk. Meunyoe memang ramé di rumoh, ka payah tajok breueh 10 kilo. Hai paleng kureueng meudua lhèe uroe nyan beuaman ilèe. Nyan persoalan nyang lôn hadapi inoe dayah. Ha. Teupareksa soe ureueng nyan. Hai kadang-kadang seucara tanyoe teuma hana meuturi lé ka jiôh, hana soe peuturi. Watèe tapareksa-pareksa treuk, oh, ku syara lôn agoe. Nyan kan ka lheueh keujadian inoe. Yai hôi-hôi rimueng lé awak nyan. Yai hôi-hôi Teungku Rimueng di Sampoe Ini nyan. Nyang jih jak keunoe, lagèe abang nyan. Jak intat cuma. Teungoh malam, gak saweue tho keue teungoh malam ni. Hana meurumpok ngon jih, karena kehidupan mungkin lagèe nyan. Hana jiteupeue jih nyan syara nyang pat bak sagoe nyan. Na adik mak nyang pat bak sagoe nyan. Blah nan. Lé acék jih nyan pih ideungoe-deungoe dudoe. Na aneuk keumuen inoe. Ha, na aneuk keumuen inoe. Ibeudôh ijak yak ngieng, yak tanyong bak lôn. Keu lôn turi hana, nan hana lôn tusoe. Rupa jih nan-nan ka meutuka. Sering geukalon-kalon inoe hai ganya anggota beuet malam Senin, beuet aneuk muda. Na ikalon sabe tapi hana ituri. Dudoe bari teupeu nyan aneuk keumuen ni. Ramé ureueng geujak keunoe, gak seutôt aneuk keumuen. Gak seutôt syara geuh. Ha, nyang ka jeuet lôn peurumpok-peurumpok nyang meuteukadi na ureueng ramé jamé-jamé geujak keunoe. Ha, geulakée meurumpok ngon aneuk miet nyang bak dapu umum lôn peurumpok. Lôn hôi, lôn kumpul siat untuk meurumpok. Lôn peuidin keu geutanyong sidroe-droe pat gampông. Na teuingat keuneuk soe nan yah keuh. Ladôm aneuk miet peugah, na ureueng nyang ka geurumpok syara geuh nyang pat. Nyang ka hék geuseutôt ban saboh nyan. Karena udeb lam donya jameun hai lôn hana kupeugah keu gob droe ku. Lôn hana habéh lôn turi syara lôn. Karena awai meuninggai ayah lôn, imak hana sempat gak peuturi lôn bak saudara, lé ayah lôn pih jameun hana geupeuturi mak lôn ngon syara geuh nyan hana habéh geupeuturi. Meuhana teupeuturi lôn uroe nyoe. Maka meurumpok-meurumpok sira lôn jak-jak lawét nyoe. Artinya sigoe treuk, kehidupan dunia selalu saja ada hal yang demikian. Nyoe uroe nyoe bak keluarga gob dum inan. Singoh keluarga tanyoe. Andai kata sosial dalam dunia nyoe udeb, adak aneuk teuh yatim, adak cucoe geutanyoe yatim piatu, insya Allah. Meunyoe le teumpat nyang teungoh, nyang dalam dunia nyoe lagée teumpat nyang teungoh tameubantu-bantu lé tanyoe uroe nyoe. Pat nyang na aneuk ureueng gasien nyang beutôi-beutôi gasien. Pat nyang na aneuk yatim nyang beutôi-beutôi hana keukuatan sapeue, tameubantu-bantu. Peundidikan jih na, jaminan udeb seala kadar, artinya jih hana sampai rusak cara berpikir. Meunyoe rata sagoe na lagée meunoe, insya Allah taala aman. Ha. Tetapi aneuk manyak nyang trok barô, pakon geujak jok keunoe, karena hana geuteupat jak jok kan. Ureueng gampông. Ureueng gampông mé keunoe, hai lôn tanyong, hai keupeue mé keunoe, poh na lé ureueng di gampông jih. Aku maya ayam. Keupeue nak mé keunoe nyoe saboh aneuk miet keunoe ureueng, saboh gampông hai keunoe ureueng nampak sidroe. Hana geuteupeue. Kagah hana lôn paksa that bèk geupuwoe wan treuk. Teuntang han tatong raseuki tanyoe kan. Ha, nyan ka geujok lé Allah Taala, berarti nyan raseuki tanyoe. Ha, ilôn lôn peugah bak ureueng droeneuh, karena ka treb hana lôn peugah-peugah masalah keuadaan awak nyoe, nyoe lôn peugah lom. Ha, keutuwo na, na. Dan sira lôn peugah, na ureueng nyang payah tatanggong jaweueb sesama Islam. Semoga Allah Taala geubri keukuatan dan geutanyoe geubri keukuatan, ha, geubri pemahaman, geubri kemudahan untuk tapeuseulamat ilée phon droe dan keluarga, serta tajaga ureueng laén. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.